Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Pengajian kita kali ini mendapatkan tamu mulia dari Tarim Al-Habib Abdullah Habib Ali bin Abdullah Al-Aidrus. Beliau dari kota Tarim, ayah beliau Imam Masjid Segaf, dan beliau menggantikan jika ayahnya udur. Seorang yang hafal Quran dengan 10 bacaan. Alhamdulillah, insyaAllah akan berikan nasihat kepada kita, dan mudah-mudahan insyaAllah kita dapat mengambil ilmu yang manfaat daripada beliau. Amin ya Rabbal Alamin. Fadhal Habib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي جمع لنا ولكم بين شرف الزمان وشرف المكان. Alhamdulillah, kita memujikan syukur kepada Allah yang telah mengumpulkan kita di antara dua waktu yang mulia, dan di antara waktu yang mulia dan di antara tempat yang mulia. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد السيد ولد عدنان. Dan salawat dan salam selalu tercurahkan insyaAllah kepada Sayyidina Muhammad, pemimpin daripada turunan Adnan. Wa ala alihi wa ashabihi ahlul dzikri wal Qur'an. Serta tercurahkan juga kepada keluarga dan para sahabatnya. Mereka analah ahli berzikir kepada Allah dan ahli membaca Al-Quran. Amma ba'du fa inna hadha waqtun 'azimun yaqul anhu subhanahu wa ta'ala inna nashi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Amma ba'du, sesungguhnya waktu ini adalah waktu yang mulia. Ini waktu yang difirmankan dalam Al-Quran, inna nashi'atal laili, sesungguhnya awal malam itu hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, itu adalah paling beratnya masa untuk supaya kita terjaga daripada tidur. Wa yaqul anhu Mustafa sallallahu alaihi wasallam man akafa nafsahu fi masjid bain al-maghrib wal isha lam yatakallam illa bi Qur'an aw dhikr kana haqqan 'ala Allah an yabniya lahu qasrayn fil jannah. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa orang yang iktikaf ada di masjid tidak berbicara kecuali untuk berzikir dan baca Al-Quran, maka sudah pasti Allah akan menyediakan baginya 2 istana ada di surga Allah Subhanahu wa taala. Masiratu kulli qasrin 100 'am. Antara 2 istana itu adalah jaraknya 100 tahun perjalanan. وأن يغرس له بينهما غراسا لو طافه أهل الأرض لوسعهم. Kemudian di situ 100 tahun perjalanan, di situ ada tanaman-tanaman yang telah disediakan. Kalau seandainya penduduk bumi berkeliling akan di situ, kumpul ada di situ, maka itu cukup untuk mereka. أسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم ممن اتصف بهذه الصفات. Mudah-mudahan kita mohon kepada Allah, kita semuanya dijadikan orang yang punya sifat itu. Malam ini kita i'tikaf di masjid untuk berzikir kepada Allah dan pelajari Al-Quran. Sayyidina Imam Al-Aidrus alaihi ridwanullah yaqul al-kunuz kullu al-kunuz fi imarati ma baina al-maghribi wal-isha. Al-Aidrus Habib Abdullah Al-Aidrus, beliau berkata, segala keberuntungan itu adalah bagaimana memanfaatkan antara maghrib dan isya. Antara maghrib dan isya. وعمارة المساجد فيها فضل عظيم وفيها حماية من الأمراض الظاهرة والباطنة. Dan memperhatikan imarat al-masajid. Dan memperhatikan masjid, i'tikaf ada di masjid, ibadah di masjid, itu akan menghasilkan kesehatan tubuh dan juga keberuntungan dalam agama. Fi hadis al-Baihaqi anhu sallallahu alaihi wasallam قال عمار المساجد لا يصيبهم البلاء. عمار المساجد لا يصيبهم البلاء.
Dalam hadis Nabi menyatakan orang-orang yang makmur rukun masjid tidak disentuh oleh bala Allah insyaallah. Wa inna as-salah fil masjid yudha'af fiha al-ajr wath-thawab. Salat di dalam masjid dilipatkan pahalanya daripada salat di luar masjid. Al-fariidah bihajjah. Malah dikatakan satu salat fardu di masjid itu akan mendapatkan bonus pahala orang yang haji sekali. Wan nafilah bi'umrah. Salat sunnah di masjid itu mendapatkan pahala orang yang umrah sekali. Yu'ta bi kulli khatwah hasanah. Setiap langkah menuju ke masjid terhitung satu pahala. Wa tumha anhu bi kulli khatwah sayyi'ah. Pada setiap langkah juga diampuni satu dosa. Walhamdulillah qad sami'nakum taqra'un surat Yasin. Apalagi kami alhamdulillah telah mendengar tadi ada bacaan surat Yasin. Surat Yasin surah 'azimah qala 'anha Nabi sallallahu alaihi wasallam inna likulli shay'in qalban wa qalbul Qur'an Yasin. Surat Yasin adalah surat yang sangat agung. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya pada segala sesuatu itu ada hati atau jantungnya. Jantung Al-Quran surat Yasin. Ini paling fatal. Man qara'a Yasin fa ka'annama qara'a al-Qur'an 10 marrat. Dalam satu riwayat dikatakan siapa orang baca surat Yasin maka dia seperti membaca Quran 10 kali hatam. Wa yaqul sallallahu alaihi wasallam iqra'u Yasin 'ala mautakum. Nabi juga mengisyaratkan bacalah Yasin kepada orang-orang meninggal di antara kalian. Faltahafidhu kulla yawm 'ala qira'ati hadhihi surah al-'azimah. Karena itu jaga untuk selalu menjaganya karena itu surat yang sangat agung setiap hari. Wa in istata'tum taqra'uha fi as-salah fa fiha ajr mudha'af. Qira'at al-Qur'an fi as-salah ajruha mudha'af. Kemudian qiraah membaca Al-Qur'an di dalam salat. Kita baca Quran dalam salat tentunya lebih banyak pahalanya daripada membaca Quran di luar salat. Qala sallallahu alaihi wasallam man qara'a al-Qur'an fi as-salah wa huwa qa'im yu'ta bi kulli harfin 100 hasanah. Dalam satu riwayat dikatakan siapa orang yang sholat membaca Quran maka per huruf mendapatkan 100 pahala. Kalau dia sholatnya dalam keadaan berdiri. Siapa orang yang baca Quran dalam sholat yang dilaksanakan berdiri maka per huruf akan mendapatkan 100 pahala. Man qara'a al-Qur'an fi as-salah wa huwa jalis qa'id yu'ta bi kulli harf 50 hasanah. Siapa orang baca Quran dan dia melaksanakan dalam keadaan duduk, salat sunnah duduk misalnya padahal mampu berdiri, maka dia mendapatkan per huruf 50 pahala. Man qara'a al-Qur'an kharij as-salah wa huwa 'ala wudu' yu'ta bi kulli harfin 25 hasanah. Siapa orang baca di luar salat Al-Quran dan dalam keadaan punya wudu, per huruf 25 pahala. Man qara'ahu 'ala ghairi wudu' yu'ta bi kulli harf 10 hasanat. Siapa orang yang baca Al-Quran di luar salat enggak punya wudu, maka dia mendapatkan per huruf 10 pahala. Kadzalik surah Al-Waqi'ah surah 'azimah hafidhu 'alaiha kull yawm. Demikian juga selain surat Yasin, surat Waqi'ah jaga setiap hari baca karena pahalanya besar. Tusahhil ar-rizq. Baca surat Waqi'ah istiqamah, insyaallah rezekinya akan lancar. Wa Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhithu ala qira'atiha wa khususan an-nisa. Nabi sallallahu alaihi wasallam menganjurkan untuk baca pada pagi. Khususan an-nisa yuhithu an-nisa ala qira'at surah Al-Waqi'ah. Dia selalu membacanya, menganjurkan untuk selalu membacanya, khususnya perempuan dianjurkan untuk membacanya. في حديث الديلمي عنه صلى الله عليه وسلم قال علموا نساءكم سورة الواقعة فإنها سورة الغناء. Nabi SAW mengatakan ajari wanita-wanita kamu untuk selalu membaca surat Waqi'ah setiap harinya. Karena itu surat kalau dibaca terus insya Allah mendatangkan kekayaan, khususnya kekayaan hati. كذلك سورة تبارك الملك.
Demikian juga surat Al-Mulk, Tabarakal Mulk. سورة عظيمة Surat yang sangat agung. المنجية من عذاب القبر كما في الحديث. Siapa orang melazimi baca surat Tabarakal Mulk, maka dia terlindungi daripada azab kubur. Itulah yang diriwayatkan dalam hadis. وهي 30 آية. Suratul Mulk itu 30 ayat. يقول النبي صلى الله عليه وسلم 30 آية وددت أنها في صدر كل مؤمن. 30 آية وددت أنها في صدر كل مؤمن. Nabi menyatakan ada satu surat jumlahnya 30 ayat. Aku berharap, yaitu surat Tabarakul Mulk, aku berharap setiap mukmin menghafal itu. Ada dalam hatinya setiap orang mukmin. من حافظ عليها كل يوم جعل الله قبره روضة من رياض الجنة. Siapa orang yang selalu membacanya setiap hari surat Tabarakul Mulk, maka kuburannya akan dijadikan oleh Allah kebunan surga. جعل الله قبورنا وقبوركم روضة من رياض الجنة. Mudah-mudahan insyaallah kuburan kita semuanya menjadi kebunan surga. آية الكرسي أعظم آية في القرآن العظيم. Ayat kursi adalah merupakan ayat yang teragung di dalam Quran. فيها الحفظ من الشياطين والحوادث والكوارث. Baca ayat kursi insyaallah akan membantu melindungi kita daripada setan dan melindungi kita daripada segala bencana. عند دخول المنزل وعند الخروج من المنزل وبعد الصلاة وعند النوم. عند دخول المنزل تقرأها. Kan pada setiap masuk rumah kamu hendaknya membaca surat ayat kursi. Setiap kamu tidur membaca ayat kursi supaya terlindungi daripada musibah atau hal-hal yang tidak diinginkan. وعند الخروج من المنزل. Demikian juga ketika keluar daripada rumah. وبعد الصلاة. Setelah salat baca surat ayat membaca ayatul kursi. وعند النوم. Ketika tidur membaca ayat kursi. يقول النبي صلى الله عليه وسلم عنها 50 كلمة فيها 50 بركة. آية الكرسي. Ayat Nabi menyatakan ada 50 kalimat ayat yang terdiri daripada 50 kalimat yang mempunyai 50 faedah dan berkah. وإذا أكثرنا من تلاوة القرآن العظيم تطهر قلوبنا. Kapan kita selalu membaca Quran, maka insyaallah akan menjadi suci dan bersih hati kita. ونحن وإياكم في محاضر أهل القرآن العظيم. Dan kita semuanya dan yang ada di sini adalah disebut ahlul Quran karena menjadi orang Islam yang percaya dengan Al-Quran. سيدنا الإمام الحبيب جعفر بن شيخان السقاف عليه رضوان الله كان من أهل القرآن العظيم. Di sini adalah Habib Ja'far bin Syekh Al-Asgaf, seorang imam yang agung. Beliau adalah min ahlil Quran, termasuk orang yang ahli di dalam Al-Quran. كيف يكون الإنسان من أهل القرآن؟ Bagaimana manusia disebut ahlul Quran? سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه يقول لو طهرت قلوبكم ما شبعتم من تلاوة القرآن. لو طهرت قلوبكم ما شبعتم من تلاوة القرآن. Sayyidina Utsman bin Affan berkata, seandainya hati kalian itu bersih, maka kamu tidak akan merasa kenyang daripada baca Quran. Hati kotor yang membuat kita malas, saudara. وكان يقرأ ختمة كاملة في ركعة أو في ركعتين. Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu, beliau dalam membaca Al-Quran 2 rakaat hatam Al-Quran. Malah ada riwayat 1 rakaat hatam Al-Quran. كذلك سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه يقول يشير إلى صدره ويقول إن ها هنا لعلوما جمة لو وجدت لها حملة. Sayyidina Ali bin Abi Thalib juga begitu menyatakan, pernah dia menunjukkan ada di dadanya sambil menyatakan, di sini banyak ilmu-ilmu, tapi sedikit aku mendapatkan orang yang sanggup menerimanya. Banyak yang disimpan daripada yang diajarkan oleh beliau. ويقول لو شئت لأوقرت 70 بعيرا من تفسير سورة الفاتحة. Beliau pernah berkata, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kalau aku mau menulis, mengkarya tulis, aku bisa mentafsiri surat Al-Fatihah, memenuhi kitab itu daripada 70 onta. Per onta udah bisa ngangkat berapa ratus kitab itu. ما بلغوا ذلك إلا بطهارة القلب. Itu tidak mungkin akan bisa dicapai oleh seorang kecuali juga dibarengi dengan hati yang suci dan bersih. الله طهر قلوبنا وقلوبكم حتى نبلغ هذه المقامات. Mudah-mudahan Allah mensucikan hati kita sehingga kita bisa sampai ke maqam yang tinggi itu.
فكما أن حمل القرآن لابد له من طهارة البدن بالوضوء فكذلك علوم القرآن لابد لها من طهارة القلب. Begitu juga sebagaimana orang itu dengan badannya menyentuh dan memegang Al-Quran harus punya wudu, bersih zahirnya. Begitu juga hati pembaca Al-Quran yang membaca Al-Quran hendaknya juga dibersihkan dengan daripada penyakit-penyakit hati dan najis-najis hati. Al-Imam Al-Ghazali fi kitabih Ulumuddin yaqul anna ulum al-Quran ala adadi kalimat al-Quran. Imam Ghazali dalam Ihya menyatakan ilmu Al-Quran itu adalah sejumlah kalimat yang ada dalam bacaan Al-Quran. Wa kalimat Al-Quran yaqul 77,000 kalimah wa 200. Kalimat Al-Quran itu ada 70.000 kalimat dan tambah 200 kalimat. Wa li kulli kalimah zahir wa batin wa hadd wa matla' kama jaa fi hadits Ibn Hibban. Dan setiap kalimat itu ada zahir dan batin, dan di situ ada batasan, ada awalnya, ada akhirnya dan seterusnya. Begitulah riwayat Ibnu Hibban. فتضرب الأربعة في عدد الكلمات القرآن العظيم 4 في 77,200 علوم القرآن. تكون علوم القرآن على ضرب هذه الأربعة في 77,200 تكون نتلخص منها علوم القرآن علوم كثيرة آلاف العلوم. Jadi per kalimat tadi 77.200 kalimat. Per kalimat ada di situ dohir, batin, matla' dan ada awal dan ada akhir. Inti bisa bayangkan 77.200 kali 4 berapa total sendiri dah ente. والقرآن العظيم أعظم شافع وأن كتاب الله أعظم شافع وخير جليس لا يمل حديثه. Dan Al-Quran itu adalah yang paling diharapkan untuk berikan syafaat nanti di hari kiamat. فعلقوا قلوبكم بكتاب الله سبحانه وتعالى وأشغلوا أوقاتكم وأوقات أهلكم وأولادكم بالقرآن العظيم. Karena itu hati kamu hendaknya jadikan selalu cinta dengan Al-Quran. Isi waktu-waktu kamu dengan selalu membaca Al-Quran. خصوصا في الشهر رجب الحرام نحن وياكم في هذا الشهر العظيم شهر رجب المحرم. Apalagi sekarang kita di bulan haram, bulan yang mulia, bulan Rajab, bulan yang sangat agung ini. الذي فيه يضاعف الأجر والثواب. Karena bulan ini adalah bulan juga pahala dilipat gandakan, tidak seperti bulan-bulan yang lainnya. وهو شهر الاستغفار. Bulan ini disebut Syahrul Istighfar, bulan memperbanyak istighfar, memohon ampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala. قال وهب بن منبه من قال كل ليلة في شهر رجب رب اغفر لي وارحمني وتب علي 70 مرة غفر الله له. Wahab bin Munabbih berkata, siapa orang yang melazimi membaca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya pagi dan sore di bulan Rajab, maka Allah ampuni dosanya dan tidak tersentuh oleh api neraka. 70 kali ya, 70 kali. يقول النبي صلى الله عليه وسلم من أكثر من الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. Siapa orang, kata Nabi, yang memperbanyak istighfar, maka dijadikan pada setiap kesumpekannya ada solusi jalan keluarnya. Dan setiap kesempitannya nanti Allah akan buka menjadi lapang hatinya. Dan rezekinya akan diberikan lancar dan datang tanpa susah payah, tanpa disangka-sangka.